üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Tervisliku seisundi kohta rohkem informatsiooni. On võimalik seal erinevaid asju testida, nii et käige ja uurige kindlasti, et telgid jäävad siin meil väga pikaks ajaks avatuks, nii et varuge aega ja kannatust ja jõuate kõik läbi käia. Ja võib julgelt väita, et SEB